Mida sina Eesti juures muudaksid? EKRE. Noh, kas mu vanemad näevad seda videot või? See on EKRE. Inimeste suhtumist üksteisesse. Ilma sõbralikust. Temperatuuri. Naeratust rohkem. Kindlasti kliima koegis, päike alla koegis, soel, võt see oleks nais nagu. Ilma. Ma arvan, et nagu üldkokkuvõttes ei ole meil midagi hullu, et võib-olla lihtsalt nagu süstiks eestlastele veitsukaste positiivsust. Kui ma saaks tervit Eestit mõõtada, siis ma teeks seda nagu, saaks, et kõik oleks õnnelikud. Inimestes ma muudaksin seda, et nad võiksid olla rohkem positiivsemad, naeratada. Tõesti näiteks rohkem emotsiooni välja. Kindlasti on asju, mida saab veel paremini teha, et ükski riik ei ole kunagi valmis. Mis muudaks, ma arvan, et palgasüsteem on nagu Eestis natukene nadi. Vaadates hindade järjestikust tõusu, siis ei jõua need palgad jõu järgi. Äkki tahaks, et meil oleks palgasüsteem võib-olla ja palgad nagu kõrgemad, kui võrrelda näiteks meie naabritega. Viimaste aastate valguses ma muudaks Eestis ära kogu selle tohutu rassismi ja homofoobia. Miks lihtsalt nagu? Kus see tuli? Miks seda vaja on? Ma arvan, et meie selline valupunkt on täna kindlasti haridus. See innovaatiline kiire ühiskond, mis meid ikkagi nii palju muutnud on, on täna natukene koolisüsteemis vajaka, et ma näen seda võib-olla ka oma laste peal. Me peame käima ajaga kaasas, me peame tegema seda, et kõik võimalikud tehnoloogilised arengud, kõik võimalikud muutused ühiskonnas, et Eesti oleks nendes asjades pigem eestvedaja, mitte ei sörgiks sabas. Kui mul oleks nagu võimu niimoodi ülevalt vaadata Eestit ja midagi muuta. Teed oleks vaja korda teha. Seda energiat, mida me endasse nagu hoiame ja kogume, seda võiks nagu kuidagi natuke parematesse kohtadesse suunata. Mitte, et mul midagi pidutsemise vastu oleks vastupidi, aga mul on tunne, et see võiks olla lõõgastus. Aga et inimesed võtavad seda nagu kui mingit kohustust. Ma tahaksin, et me läksime rohkem tulevikule orienteeritud ja noortele inimestele mõtleks võib-olla ka rohkem kui praegu. Seda on ka hästi palju, et mul sõbrad ja tuttavad on öelnud, et no kanep tuleks kindlasti legaliseerida. Muidugi ravi eesmärgil on ju ainult. Common sense is not so common anymore. Mina ütlen nii palju, et mina olen selline väike mutter siin Eesti ühiskonnas, et ma ei ole tahnud ennast väga segada nendesse suurtesse asjadesse, mis seal üleval toimub. Et kui on erinevad tüübid tulevad võimule, et siis hästi kiiresti muudetakse nii-öelda nagu seda suunda, et kuhu poole see Eesti riik nagu tüürib. Hästi palju on räägitud sellest, et tegelikult võiksid riigikogulased täiesti proovida, et mis tunne on, ma ei tea, mis see kõige madalam palk on, mis on müüjad saavad või 500-600 eurot kuus või? 470 miinus maksud on miinimum. Noh, kui ka muuta seal kuskil riigikogus, noh, teha ikka korralik, selline tühjenduste, siis võib-olla muutuks midagi ühiskonnas oluliselt paremaks või muutuksid mingid väärtused. Kindlasti on asju ka, mida tasuks teha teistmoodi poliitikas, aga need on juba sellised teemad, millest üldiselt räägitakse riigikogusaalis, et võib-olla need ei ole kõik nii hirmus põnevad punkti vaatajatele. Kuule, kõigepealt tuleb muuta ise ennast ja siis ongi muutus.